bye bye. Kuna sila sala ndugu zetu wanaopotea, ni lazima mwende kwenye unapotea ndani ya Kongo. MONUSCO mukwende tu. Mumetumia vitu vyetu sana tu. Pesa hiyo tumupa kitu gani? Kupita barabarani na magari kujivimbisha. Nyosha luzungu wenu tunapenda kweli kweli. Maisha yenu ni mafupi kuisha na Mkongomani. Uongozi Tshisekedi saini MONUSCO ikwende. Waona MONUSCO, muziro na bata yose. Aye, Mungu. Tunasema mwende, hatuwataki tena. Voilà, mes chers amis, losako, omboka bino balandi wa biso banso na kati na TV Lolaka ya Mvuluzi Kimbangu. Mbote na nkombo ya Nzambe oyo mobateli, mokeli ya likolo na nse, mokeli ya mokili oyo tobetaka ntolo, Kongo. Mbote, losako topesaka mingi, matondo mingi na Mvuluzi Kimbangu dia Ntumwa, oyo azalaka ya solo Kongo oyo tobetela ntolo lelo, ke ezala tii lelo. Topesa matondo mingi na Mama Kimpa Mvita Ndombe. Ya solo ete bankoko na biso babelelaki Nzambe ya Mpungu. Babelaki na bakombo nyonso oyo yo oko se retrouver na ndenge ya bankoko na yo babelelaki. Soki oyebi te, renseigne-toi, luka oyeba esika nini bankoko na yo babelelaki ye ndenge nini na monoko ya mboka na bino. Wana nde okoyeba kibosolo na yo. Soki okanisi ke ya solo, bankoko na yo babelelaki Jehovah Jireh, babelelaki ye soki bakombo babelelaka bino, moyen totanga bakombo yango te, po ete wana toza ko nourrir ba égrégore na bango. Donc, toboyaka ko nourrir ba égrégore na bango. Alors, tosengaka na bino bandeko, bozalaka, bolukaka koyeba. Kolukaka koyeba esika babombe ba secret. Ba secret nini babombela biso po ete lelo tokoma babolole, tokoka koyeba te ndenge nini tokoki komizwa en charge. Ya solo, bandeko bana nsomi ekolo Kongo, ndenge nini tokoma lelo na ndenge toza kobelela ke bana nsomi ekolo Kongo tokoma babolole, biso nyonso tokoma ko dépendre, tokanisaka ke mondele oyo ayelaki biso circuit ya pasi, ayelaki biso stratégie ndenge nini ya kokanga biso, ke ye moko mondele wana nde moto mpe akoya ko libérer biso. To ebele na kati na biso baluka bamema biso na ba stratégie oyo mondele ayelaki biso ke tokende na nzela wana po tobima. Est-ce que ya solo tokobima na yango? Je ne crois pas, je ne pense pas. Voilà, bandeko, je ne crois pas, comme toloba, topesana mbote na bandeko na biso banso, bia papa ndeko, nakanisi mama mwasi, bia Vanga Ladi, losako epai na yo. Matondo epai na yo, fils Kieseye. Matondo, matondo epai na yo, ndeko na biso Jean-Paul Bianseki. Matondo na mama Véronique Fwakieno. Voilà. Ndeko Blanchard Ngoma, losako epai na yo, mama Valérie Luna, losako epai na yo. Tobosani te baoyo ya biso banso toyebi ke bazalaka wana po ete bazwa importance ya koyeba ke bobiso nde eutaka na kati na émission ya biso. Topesaka bango chaque fois mbote, tobosanaka bango te. Tobosani te ndeko na biso Beken Kaluse Moko, tobosani yo te. Ah, tomoni mama na biso Fatuma Banza, mama na biso Fatuma Banza, ya solo losako epai na yo na libota mobimba. Matondo, Nzambe abatela bino. Papa na biso Daniel Nguma, matondo, losako epai na yo. Tobosani te mbuta na biso, mbuta MKN, grand sponsor, losako epai na yo. Tobosani te mama na biso Anna, mama Anna L, Nzambe apambola yo, losako epai na yo. Ndeko papa na biso Francis Bitodi, losako epai na yo. Ya solo, papa na biso Emmanuel Yeko, tobosanaka mpe ye te, na papa na biso Mikael. Losako, Nzambe apambola bino nyonso esika bozwami. Tomoni mama Françoise Ngaka mpe aye na biso wana, na Daniel Nguma. Toza na déjà losako na bino nyonso, na baoyo banso bakoya kokota. Losako, yenge kiaku. Voilà, yenge kiaku. Voilà, tokomi na esika yango. Matondo, matondo. Nzambe ya bankoko apambola biso nyonso. Voilà, tokoti na mozindo ya actualité na biso. Lelo eza koyinda na ba coin nyonso ya mabele ekolo Kongo. Ya solo, toyebi ke makambo esili te. Makambo esili te. Baoyo bamemaki biso là où nous sommes arrivés aujourd'hui, nakanisi bango moko baza kokangama na kati na mozindo. Allez, toyoka nanu ndenge nini ba Africains, biso bana nsomi ekolo Akatiopa, ndenge nini tozo raisonner en ce moment, po ete makambo ezoya makasi. Oyo nalobaki lobi, Bolanda yango na bokebi nyonso oyo. Mais le problème là, c'est que nos frères là, ils ne se sont même posé la question de comment est-ce que ce livre-là est venu chez nous. Dis-le. Voilà. Bon, je vais dire ça aujourd'hui. C'est-à-dire, moi, c'est-à-dire que nous, là, on était chez nous en Afrique là-bas. Et il y a un gars qui a quitté chez lui, un blanc, il quitte chez lui là-bas, il traverse tout l'océan là, et puis il arrive chez moi dans ma plantation. Et puis il me dit : « Abbé Guillaume, je t'apporte une nouvelle. » J'ai dit : « C'est quoi la nouvelle ? D'abord, mon frère, assieds-toi, est-ce que tu veux boire de l'eau ? » Il s'assoit, je lui donne de l'eau, il boit. Et il m'annonce une nouvelle. Il me dit : « Non, je suis venu t'apporter une nouvelle. C'est qu'il y a un gars qui est chez moi là-bas. Bon, il vient de mourir pour toi. » Donc moi, je suis dans mon champ là. Moi, je le connais ni d'Adam et Ève, ce monsieur-là, je le connais pas. Il me dit que il a un de ses frères qui est mort pour moi. Mais moi, je me pose la question. Donc, je regarde dans mon champ. Parce que là, je vous explique terre à terre pour que mes frères là comprennent. Je regarde dans mon champ pour voir s'il n'y a pas un de mes manœuvres là qui a tué son frère. Je dis : « Mais je ne vois pas de cadavre, puisque je ne vois pas un de mes frères qui a tué ton frère. » Il dit : « Non, c'est pas un de tes frères qui a tué mon frère, mais je dis que dans mon pays là-bas, là, oui, il y a un de mes frères là-bas qui est blanc, mais qui est mort pour tes frères ici. » Vous voyez ? Vous voyez ? C'est comme ça qu'on doit expliquer les choses terre à terre pour que les gens comprennent leur stupidité. C'est-à-dire que lui, il a quitté chez lui là-bas. Il dit : « Il y a un de ses frères là-bas qui est mort pour moi. » Moi, je regarde dans mon champ. Si on n'a pas tué un de ses frères ici. Mais à ma grande surprise, je vois qu'il n'y a aucun mort dans mon champ. Donc je lui dis : « Mais mon frère, il n'y a pas de mort parmi nous. Donc dis-moi, s'il y a un de mes manœuvres qui a tué un de tes frères, on demande pardon. » Il me dit : « Non, c'est le Fils de Dieu qu'on a tué là-bas. » Il dit : « Mais qui a tué ? » Il dit : « Non, c'est nous-mêmes qui l'avons tué. » Est-ce que vous comprenez ça ? Il dit : « C'est nous-mêmes, nous-mêmes les Juifs là, qui avons tué notre frère là-bas pour toi qui es en Afrique ici. » Mais j'ai dit à mon frère, mais je veux qu'on se mette dans l'instant, c'est-à-dire que dans le corps de notre ancêtre qui reçoit ce message-là, à l'instant T, vous allez voir comment c'est bizarre. Donc, mon ancêtre lui dit : « Mais tu dis que ton frère a été tué par son frère là-bas, mais il est mort pour moi. Mais pour quelle cause ? Parce que vous avez voulu prendre mon champ ? Non. Vous avez voulu faire quoi ? Non, c'est pour que toi, toi qui es dans le champ là, tu sois sauvé pour aller au paradis après ta mort. » Mais moi, j'ai commencé à rire. Il dit : « Mais tu délires. Je te connais même pas. On n'a pas le même ADN. Toi, tu es blanc, moi, je suis noir. Tu es quitté chez toi là-bas, tu dis ton frère est mort pour moi. Par rapport à quoi ? Moi, j'ai fait quoi de mal pour que lui puisse mourir pour moi ? » Il dit : « Non, parce qu'il y a un certain péché. » Vous voyez comment c'est ambigu déjà. Vous voyez, vous réalisez comment c'est ambigu. Donc, et il me dit à moi de croire, qu'il me donne ce livre-là, que l'acteur majeur qui est dedans là, c'est lui qui est mort pour moi. Il dit : « Mais moi, je comprends ce que tu dis, hein, mais moi ici en Afrique là, moi, je crois en Ofo. Le créateur chez moi là, il s'appelle Ofo. Quand tu vas au Congo là, c'est Zambé là-bas. Quand tu vas chez les Dogons là, eux, ils l'appellent Ama. Donc, je sais pas pour toi là, ça sort d'où ? Et puis, chez nous là, il n'a pas de fils. Le gars dont tu parles là, chez nous là, dans ma tradition là, ancestrale là, il n'a pas de fils. Donc, de qui tu me parles ? Tu dis qu'il est venu, ils l'ont tué. Et puis, c'est vous-même qui l'avez tué. Et toi, tu es chez toi là-bas. Je sais pas, tu es venu comment même ? Tu es venu en avion, mais quoi, tu es venu comment ? Il dit : « Non, il a pris pirogue jusqu'à l'arrivée chez moi. » Ah bon, d'accord, mais c'est gentil déjà, mais sinon, ça ne me concerne pas. Et quand je lui ai dit que ça ne me concernait pas là, c'est là il m'a montré son vrai visage, il m'a giflé. Il a enlevé le fusil. Oh, il était caché dans la brousse avec ses frères. Ils nous ont massacrés. Donc, à un moment donné, on a fini par accepter parce que c'était par la violence. C'est des génocidaires. Voilà un peu l'histoire. Pourquoi ? Comment c'est arrivé chez nous ? S'il n'y avait pas eu la violence, s'il n'y avait pas eu l'esclavage, jamais on allait voir un seul noir. Voilà. Bandeko bana nsomi ekolo Kongo. Ya solo, oza komona ndenge ampleur makambo yango ekozozwama. Po ete ya solo bato wana bayelaki biso, bayelaki bankoko na biso chicotte, po ete bandimisa bango christianisme. E yo chicotte eza te. Mais yo okangami na yango mpo obebisa yango que moto wana akufaki mpo na yo. Oh, ok, ndeko. Alors ça, on va blague, mais c'est une réalité. Pour dire, mais comment ces gens-là, baya, ba faire accepter biso des trucs, po ba faire accepter bankoko na biso na chicotte. Po moto ayeli biso liloba ya Nzambe. Aye kopesa biso Nzambe. Po bankoko na biso bayebaki Nzambe te, d'après bango. Mais comment babanda kobeta bango chicotte po bandima? Il faut bondima. Nzambe, bozali, boyebi Nzambe te, mais biso bato Nzambe akela liboso, babi toyebi ye te. Bo babotami nsima, bambula ebele, nde bango bato nde Nzambe aye kobima epai na bango, po balakisa biso ye. Mais mokili esalama bambula, ba siècle, des siècles, des siècles avant bango baya. Eteya mokolo na mokolo na biso toyaka na mpo ete toteya. Soki toye wana, toteyi bino te, kozala mpasi mingi mpo ete Nzambe alobi: "Teya bandeko na yo." Oza le grand sacrificateur, oza moponami, teya bango. Omoni yango mingi toyaka na liloba ya Nzambe, totieli bino yango, tolakisi bino ndenge nini makambo eza koleka na mabele ekolo Kongo mpo ete toteyana. Soki toteyani te, kozala mpasi mingi mikolo ezali koya mpo ete bakoyeba biso te. Voilà. Bandeko ya solo, tokende nanu na mozindo, mais tokotaka nanu na mozindo, tomeka kolakisa bino makambo nini eza koyela biso. Est-ce que moto ayelaki biso kufa? Moto ayelaki biso koboma? Moto ayelaki biso mbeli? Moto ayelaki biso arme à feu? Moto wana ayaki na ba stratégie na ye mpo takanga biso ba otage. Tobanda korespecter que ye faut azala kaka wana. Mais asukaki wana te. Ayeli biso Bible, ayeli biso liloba ya Nzambe, ayeli biso Edom, ayeli biso nyonso ya lokuta. Sikoyo moto yango alobi aza démocrate. Ah, je suis le grand démocrate de ce monde. E moto yango démocrate alobi: "Non, il faut les assassiner. Faut toboma bango. Faut toboma bango." Ye moko moto aye na Nzambe, Nzambe ayebisi ye boma bango. Po Nzambe akelaki biso po ye aya koboma biso. Na ba poison, na biloko ya kolia, na banini, na chicotte, na kokata maboko, na nini. 10 millions de morts. Génocide ya liboso. Eza kocontinuer. Bongo yo ozondima te ndenge nini? Yo ozondima te que bato wana, bato bazoboma yo, oyo bandeko na yo. Voilà, mes chers amis, est-ce que c'est dans cette stratégie oyo bayelaki biso? Dans la même stratégie, biso toluka théorie ya stratégie oyo bango bayaki na yango, po ete tobima, po ete tobima na kati na monyololo. Nakani bozo comprendre nga très bien. La stratégie bayelaki biso la démocratie. La stratégie bayelaki biso les élections. Vous pensez que na ba stratégie wana tokobima na yango? Absolument pas. Bandeko, lobela ndeko azokosa yo. Que mbala oyo, élection 2023, mbala oyo mpenza mboka ekobonga. Soki bovote ngai, soki nabimi parlementaire, soki nabimi sénateur, soki nabimi boye, mboka ekobonga. Lobela ye, soit pine, tumba ye. Wa moyibi. Okosi biso mingi. Message ntango topesa bandeko, pesaka mpe bandeko mosusu mpo ete ezala malamu. Voilà. Pour gagner tout ça, pour gagner ce combat oyo tobundaka biso na bango, esengeli nini? Tokende ba stratégie na biso, oyo ya biso. Alors, stratégie ya simple oyo, mpo te tobuka le grand complot oyo bayela biso, ndenge nayebisaka bino toujours, eza problème, ndenge balobaka, problème ezali. Toluka nanu cause ya problème. Cause ya problème, puis tokozwa nde solution. Solution ekoya, solution na biso nde libération. Ekoya jamais sans que toyeba cause. Toyebi cause. Cause eza ba richesse mabele. Cause eza bomengo ekolo Congo. Cause ezali bomengo ya Afrika. Yango bakanga biso po te babotola. Alors, tozongi na cause. Na cause wana, ezosenga biso toluka ba précaution, ndenge nini tobengana bango, po bango bayaki na bomengo. Mais la simple solution oyo tokobengana bango, ce n'est pas par la voie oyo bayelaki biso ya ba théorie ya démocratie. Bo comprendre nga? Po bango bayaki na yango, biso tokei na yango, tokokweya. Soki tokei na ba théorie na bango ya négociation, tokokweya. Soki tokei na théorie ya dialogue, tokokweya. Soki tokei na théorie ya non, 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 c'est la Nations Unies, Conseil de sécurité, tokoréussir bango te, po te batia ba cale tout po tokweya. Mais la révolution, et cette révolution, nous devons commencer ça par quoi? Par les actions individuelles et ciblées. Boyoki ngai malamu? Wana ezalaki conseil oyo naye kopesa, c'est la seule solution oyo tokobima na système. Ba action individuelle et ciblée oyo bango babangaka. Bango babangaka ba action individuelle et ciblée. Mais ba action de masse, oh, arrêtez, ça ne sert à rien parce que bakoyeba que, ah, qui est là derrière? Oh, c'est Fayulu. Ah, ok, ça va, Fayulu. Oh, non, c'est mon pote. Je vais l'appeler. Calme, tika bango bakende. Qui est derrière? Ah, c'est Muzito. Ah bon, c'est bien. Jean-Pierre Bemba. Ok, ok. Fayulu. Et là, Félix. Et là, oh, laissez-les, laissez-les, nous, on contrôle ça. Qui? Oh, c'est quelqu'un là de la société civile. Ok, ok, ok. Quelle obédience? Ah, aza na nini? Bakoyeba quel parti politique? Esili, tozwami na piège. Toboya yango nyonso, tolobaki tolingi yango te. Et c'est ça la solution. Totomboka. L'indignation. Mama, papa, soki ozoyeba te, nde yango clé ekanga yo kozala bolole. Ekomisa yo bolole, okanisi que Nzambe moto akokita mpo akosa. Bango basambelaka Nzambe oyo ya bango, ba égrégore na bango, basenga biso mpe to nourrir ba égrégore na bango, mpo bango bazala puissant koleka biso. Yango ozomona révolution eza koya, que non, toboya ko nourrir ba égrégore na bango, to récupérer mpifo na biso, pouvoir na biso, et tokobengana bango mpo baza na eloko te. N'est-ce pas? Vous avez bien compris? Matondo, matondo na bino nyonso, na baye banso baye ko comprendre yango. Alors voilà, une petite réflexion à l'élite congolaise oyo bazali lelo, to faire raisonner bango franchement, tokomona que toza kokende wapi na bamakambo nyonso toza komona. Le gouvernement a décidé. Donc, c'est pour commencer. Information ebandi. Le gouvernement vient de décider que le porte-parole de la MONUSCO, oyo asalaki ba déclaration que MONUSCO aza na ba moyen te mpo ete tobunda bitumba face na M23. Déclaration na ye yango wana. Et le gouvernement de Félix Tshilombo décide ceci, que non, il faut ba expulser les porte-parole ya MONUSCO. Parce que beaucoup ebele basala, bazobosana, bazokanisa que Félix a décidé que MONUSCO ekende. Non. Le gouvernement de Félix de Fantoche a décidé ceci, que le porte-parole de la MONUSCO doit être expulsé du Congo. Et non la MONUSCO. Et posons-nous des questions. Qu'est-ce que cet homme-là a fait? Il a déclaré seulement. Est-ce que cet homme-là, c'est un homme de terrain? Akendaka na ba population, akendaka na ba patrouille? Non. La population, bayebi ye te. Na Beni, na Butembo, bamona ye te, bayebi ye te. Qu'est-ce qu'il y a à foutre avec la population? Est-ce que la population vous demande que cet homme-là quitte? Et c'est la solution. Tshilombo, tu nous prends pour qui? Tshilombo, tu penses que niveau na yo esi esuki, que ba Congolais nyonso esuki wana? Mes chers amis, regardons ça. Félix nous demande que oui, voilà la solution là. Nous devons expulser le porte-parole de la MONUSCO. Qu'est-ce qu'il nous a fait? Lui, il a parlé que seulement pour le plaisir de parler. Il se fait plaisir lui-même de parler. Et ça nous regarde à quoi? Nous, c'est la MONUSCO. Notre problème, c'est le départ de la MONUSCO. Ba contingent ya MONUSCO, ba troupe ya MONUSCO, ba soldat ya MONUSCO. Nous voulons plus voir un circuler sur nos sols. Et voilà, c'est ça la solution. Ce n'est pas un individu. Un individu, ça va nous faire quoi? Qu'est-ce qu'on a à foutre avec cet homme? On ne le connaît même pas, il est de quelle couleur? Vert, noir, rouge, noir, jaune. Quelle couleur qu'il a? On s'en fout, on n'a pas besoin de lui. On a besoin de Félix. Décide-toi, bo décider bato na bino que, allez, fais, MONUSCO dégage. Si ce n'est pas la MONUSCO qui dégage, Félix, c'est toi qui seras dégagé. L'un de vous. Soit c'est la MONUSCO, soit c'est toi, Tshilombo. Vous avez déjà compris? Merci pour la compréhension. Voilà, mes chers amis, nakanisi bo comprendre. Cet homme-là n'a jamais tué de Congolais. Cet homme-là n'a jamais tiré sur les Congolais. Cet homme qui nous demande qu'on accepte, qu'on l'expulse, il n'a jamais tenu l'arme pour tirer sur les Congolais. Il n'a pas tiré les Congolais. Mais ce sont les soldats de la MONUSCO qui tirent sur nos populations. Matondo, matondo, voilà, on dit, on doit expulser, donc l'expulsion du porte-parole de la MONUSCO n'a pas d'effet. Ça ne change rien. On s'en fout. On n'a pas besoin de ça. Ba population nyonso, panza message na bandeko nyonso oyo baza wana, oyo bayebi que ya solo Félix alingi akosa biso que oui, ba expulser porte-parole, ça va rien changer à la RDC Congo. Voilà, mes chers amis, ya solo bandeko, ntango tobetaka mbela na biso, esengaka que moko na moko na biso ayeba koyeba mozindo ya makambo oyo nyonso eza koleka na kati ya ekolo Congo. Voilà, l'ONU. L'ONU confirme les attaques de de l'armée rwandaise en RDC Congo. Donc, MONUSCO, l'ONU a confirmé que oui, effectivement, le Congo est attaqué par le Rwanda, l'armée rwandaise. Wana sango ekweyi lelo. Alors, selon bango, l'ONU, il y a un rapport d'experts en mission en RDC Congo, oyo agence France Presse va consulter et l'expert nous dit, oui, effectivement, ils ont amené des enquêtes na kati ya ekolo Congo, et alors ils ont constaté que c'est vrai que c'est l'armée rwandaise oyo ake ko menacer ba Congolais na kati. Donc l'ONU nous dit, oui, voilà, ok, donc c'est confirmé parce que les experts ont confirmé cela. Mes chers amis, je vais faire raisonner les gens qui raisonnent en retard, qui ont des cerveaux de moineaux. Bato baza na ba cerveau ya moineau, je vais vous rappeler quelque chose. Mais, mes chers amis, les experts, prenons le titre, les experts de l'ONU. C'est ces experts, mbala liboso boyoka titre wana te, ba experts ya ONU. Mbala liboso te. Et l'ONU va nous suivre. Les gens de l'ONU sûrement qui nous suivent dans tout ce que nous disons là. Mais ce n'est pas la première fois que nous entendons ces mots-là, les experts de l'ONU. Vous pensez qu'en nous parlant des experts de l'ONU, ça va nous calmer que oui, les experts ont reconnu le Rwanda? Mais il y a eu un groupe des experts. Il y a eu un groupe des experts qui ont établi un rapport qu'on appelle le rapport Mapping, que nous connaissons tous. Là-dedans, le Rwanda a été cité. Là-dedans, beaucoup des États ont été cités. Des criminels et des criminelles sont tous là dans ces rapports-là. Mais où est parti ces rapports? Dites-nous un peu où est parti ces rapports Mapping. Et maintenant, vous voulez nous faire voir que non, il y a eu un rapport des experts, et voilà comme ça les Congolais. Ah oui, maintenant l'ONU s'en occupe de ça, le Conseil de sécurité de l'ONU s'occupe de ça. Voilà, il a envoyé des experts pour dire, il y a un grand rapport passé il y a plus d'une année. Ces rapports oyo ya ONU ekenda wapi, bana mama? Alors, faut pas compter dans la bêtise oyo qui veulent nous faire voir que non, ils s'en occupent de cette histoire. Calmez-vous, parce que les experts sont partis au Congo pour savoir la faute est à qui. On s'en fout. C'est du blabla, c'est n'importe quoi. Donc, c'est un grand complot. Ils sont ensemble avec le Rwanda. Ils veulent nous faire voir que non, ils veulent sanctionner le Rwanda. Combien de fois ils ont écrit les rapports sur le Rwanda? Donc, la communauté internationale, l'ONU, se cache derrière le Rwanda. Voilà, c'est le plan massacre, c'est le plan d'extermination des Bantous qui sont en train d'exécuter. Bandeko, bokondimela nga, ne croyez pas à cette histoire-là. Bato wana baza ba très dangereux, bango bato baza na plan d'extermination des Bantous en Afrique centrale et dans l'Afrique tout entière. Voilà, nakanisi, vous avez compris. Alors, ça ne sert à rien de croire à ces gens-là. Voilà, toboya, toboya koyoka bango. Ba like na bino, merci, merci pour vos likes. Merci, je sais que vous êtes déjà très nombreux là. Ya solo bandeko, toyaka wana po ete toyebisa bino makambo oyo eza koleka na mabele ekolo Congo, oyo bandeko ebele bazali koyeba te que makambo eza koya mabe. Alors, nakanisi toyaka wana mpe mpona kosauver ba vie na bino. Donc, tosenga na bino de vous abonner massivement et n'oubliez pas de partager nos émissions aux autres. Soki tozwi message oyo esengaki topasser bino yango mpona koyebisa bino que bato wana balingaka biso te. Alors, bolanda. Aywa. Le poison le plus puissant et le plus populaire qui tue rapidement les familles africaines, qui crée beaucoup d'orphelins et de veuves et réduit la fécondité, c'est-à-dire la capacité de faire des enfants des hommes africains, est le cube Maggi. Il a été créé en 1886 par le Suisse Julius Maggi pour les travailleurs pauvres qui ne gagnaient pas assez d'argent à l'époque pour s'acheter la viande ou le poisson. Alors, Julius Maggi a inventé le cube Maggi mélangée d'épices et de pourriture pour compenser le goût de la viande et du poisson dans l'alimentation des ouvriers. Et ce cube a pris son nom, Maggi. En 1894, après la conférence de Berlin, c'est-à-dire le partage de l'Afrique, la course à la colonisation, les colonisateurs ont décidé de l'exportation massive de ce poison dans les colonies pour mystifier les Noirs avec le goût synthétique du poisson et de la viande, profitant ainsi de la pauvreté des Noirs pour vulgariser ce poison qui affaiblit l'énergie sexuelle des hommes et leur capacité à se reproduire et se multiplier. Car pour eux, si les Africains sont moins nombreux, ils seront facilement maîtrisables. Alors, Maggi, avec ses couleurs frappantes, les couleurs rouges et jaunes, bien frappant et attirant, a été exporté en grande quantité en Afrique pour concurrencer un autre poison très dangereux qui existait déjà en Afrique, le Coca-Cola américain. Voilà. Vous avez bien compris. Alors, toyaka wana parce que s'il y a l'alerte, il faut topesa bino yango, po ete lobi moto alela te que non, nayebaki te papa, makambo yango eza ndenge nini. Passer le message à beaucoup parmi vous oyo baza na ba ignorants, parce que bamingi baza na information te, bayebaka na bango te où chercher l'information. Bayebaka kaka que non, information koya koluka bango na bandako. Bayebi koluka te. Bango bayebi que bayebisa bango: "Ah, papa, mama, omonaki te, oyokaki te. Ah bon, lakisa natala nanu." Soki amoni eloko yango ya comédie te, abeta yango kara. Soki amoni eza conseil mpo na intérêt na ye, abeta yango kara. Ye alingi ya comédie, alingi ya ba blague, alingi ya sexe. Wana nde premier ya kotinda à gauche, à droite. Mais oyo na intérêt na ye que tokeba, bazoluka baboma biso, akopanza te. Ah, malheur à vous. Biso tolobaka na biso, tolobi, oyoki malamu, oyoki te, ah, papa, mama, ngai nde nalobaki, napanzaki sango, yo oyokaki te, etali yo, po ete malheur ya bandeko na yo ezali entre tes mains, eza na maboko na biso te. Mes chers amis, j'ai une lettre ici, batindeli ngai na ndeko moko. Alors, lettre wana ezali archive. Lettre wana, yango oyo tokolakisa bino yango. L'heure natangi lettre oyo ya UDPS, alors, nakanisi makambo ebele. Na se rappeler na lettre moko oyo bomonaki, eza ya kala, oyo Tshisekedi akomaki l'heure batindelaki ye crapaud, akende na yango na kati ya Lubumbashi. L'heure atindaki, Tshisekedi alobaki que natindeli bino crapaud. Nazotangela bino lettre, comme ça boyoka yango ya solo. Moto oyo bato na bango ya solo baza ba ennemis ya Congo, ekolo Congo. Ta, en tête yango wana. Alors, voilà. Tozotangela bino yango. À monsieur Néhémie Mwilanya Londja, directeur de cabinet du président de la République, Palais de la Nation, à Kinshasa, Gombe. Excellence, je vous salue. J'ai reçu le passeport de mon épouse et je vous remercie beaucoup. C'est toujours un plaisir de travailler avec un homme de parole. Je pense qu'il ne serait pas judicieux maintenant de me voir avec le président de la République. Waouh. Wana, totangi bino date te, totangi date te, nakanisi, voilà, référence 011/UDPS-PP-Fatshi/2018, concernant lettre confidentielle. Voilà, on continue. Je pense qu'il ne serait pas judicieux maintenant de me voir avec le président de la République. Cela va, excusez-moi, cela va réveiller les soupçons au sein de l'opposition. Waouh. Par contre, je vous confirme que, bolanda makasi, bolanda mayele. Je vous confirme que notre homme est en Afrique du Sud et il prépare son retour en RDC pour Kasumbalesa. Il faut tout faire pour empêcher l'empêcher, car son objectif est de s'enrôler pour les élections présidentielles. S'il réussit, il va perturber tous nos plans. Waouh! Soyez fermes, coûte que coûte. Il m'a confirmé, voilà, il m'a confirmé qu'il sera à la frontière entre le 30 juillet et le 5 août 2018. Je confirme aussi que je serai à Bruxelles la semaine prochaine et que je pourrai y rencontrer Kalambay. Je compte sur votre efficacité en vous priant de remettre mes plus profondes, pardon, salutations à son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, Joseph Kabila. Je vous transmets mes salutations patriotiques. Faites à Kinshasa le 28 juillet 2018, signé Félix Tshisekedi. Oza komona, yango wana signature na ye, yango wana. Voilà, bandeko, yango wana erappelaki ngai cette histoire ya crapaud oyo Tshisekedi akomaki na tindelo. Voilà, oyo etoyebisa bino ke baloki, moto aza normal te. En ce moment-là, il était comme ça avec Moïse Katumbi. L'homme qu'il parle là, qu'il faut l'empêcher, c'est Moïse Katumbi. Et Moïse Katumbi lui croyait beaucoup à Félix Tshilombo, comme atekelaki UDPS. Bozomona ba secret ebimi, lettre mobimba, yango wana. So, bomona niveau ya trahison, cet homme qui est au pouvoir lelo, kombo ya Félix Antoine Tshilombo. So, voilà, mes chers amis, c'est triste. Losako, losako, matondo mingi epai ya ndeko na biso Nadi Nkulu, matondo na geste na yo, ya solo, Nzambe apambola yo na geste osali biso. Matondo, matondo, Nadi Nkulu. Voilà, nakanisi ezali mama Nadi Nkulu ou ndeko Nadi Nkulu, losako epai na yo, matondo. Voilà, bandeko bana so mikolo Kongo, nakanisi oyo ntango toza kobelela bino ke nous avons un sérieux problème avec les soi-disant oyo tokobenga les ennemis internes. Les ennemis internes oyo bino bokanisaka ke ils sont là pour vous, nzoka te ya solo baza mpenza ba ennemis internes. Voilà, entre bango, oyo bayebisa bino ke oui, ils sont là pour l'intérêt. Quand les bazoyoka na bango na bango, basala quelque chose, mais il y a une trahison, bazoboma na bango na bango. Ebongo yo, ndeko na mosika, bakopesa yo nini? Bakosala yo nini? Ça va être encore plus pire. Voilà, bandeko, là où nous sommes arrivés na bato. Voilà, tokei na kati na mboka Sud Kivu. Na kati ya Sud Kivu, des officiers de la police nationale congolaise, aujourd'hui entre les mains des rebelles, pas des rebelles, mais des agresseurs Tutsi rwandais. Ba Tutsi rwandais ba kidnappé deux officiers na kati ya Fizi, na kati ya Sud Kivu. Qu'est-ce qui s'est passé? Officier, il y a un commissaire principal de la police nationale et un officier OPJ ont été enlevés par les Tutsis, ba Tutsi rwandais ya Twirwaneho, oyo na kati na Kabingo na Fizi. Bakangi ba officier na biso mibale, bake na bango na kati na camp na bango. Ba officier wana baza kolela. Torture ya kosakana te. Deux officiers, deux officiers ya la police nationale na mabele ekolo Congo, donc sur notre sol, les Tutsi rwandais, oyo ba Tutsi rwandais, ba agresseurs, ba mercenaires ya Tutsi rwandais, ba Tutsi, oyo bazwi deux officiers na biso, ça fait déjà quelques jours, baza entre les mains et na kati kaka ya Congo, na kati ya Fizi. Est-ce que bozomona gravité ya likambo? Bozomona gravité ya problème? Et ba officier wana baza kolela, ba famille na bango baza kolela, babi kuna liseki te, bazo torturer bango. Ba na libanda te, ke na Rwanda te, na Uganda te, mais na kati ya ekolo Congo, bazo torturer bandeko na biso na kati ya ekolo Congo. Tshilombo, où amène ce pays? Tshilombo, ozomema mboka oyo wapi? Pasi, pasi pe mawa. Voilà, ntango tolobisa bino que nous avons un sérieux problème, beaucoup parmi biso bazwaka yango na sérieux te. Voilà, bandeko bana somi ekolo Congo, na tokoti na kati ya Nord-Kivu. Na kati ya Nord-Kivu, un officier de la FARDC, un officier de la FARDC, le colonel Bisamanza Kayonde Richard, commandant de la ville de Beni, vient de rejoindre le M23. Ça vient donc commandant oyo ya FARDC ake ko rejoindre M23. Alobi: je suis mieux chez moi, je dois servir mon pays. Donc c'est-à-dire que azalaki wana, aza Rwandais, Tutsi rwandais. Alobi: non, non, non. Nakanisi tokolakisa bino photo na ye, akimi na ye, alobi: non, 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 nga nalakisa bino polele. D'ailleurs, ce n'est pas la première fois. Je pense que plusieurs parmi bango oyo bakima, bazokima na bango, bake na bango, balobi: non, toke ko rejoindre bandeko na biso, bake kuna, bakoti de l'autre côté, e baza na kuna mpo na ko satisfaire intérêt national ya mboka na bango. E basoda na biso, mpo na ba comprendre makambo oyo, bazo comprendre te, baza toujours kidiba. Ba FARDC, mampinga ekolo Congo, bozokende wapi? Boyoki totangi ya liboso, deux ya bino, bakangi bango, baza na frappe. Combien bakufi? Combien boza na Batutsi na kati ya ba troupe na bino? Batutsi bazotinda yo liboso na se ya Mokongo, bapupoli bino masasi, boni bakufi, boni basili, boza koyeba te. Et voilà, Richard atelemi na ye, Tutsi rwandais, alobi: nga nake, ake kuna de l'autre côté. Et voilà, ake na ba plan tout, ake na minduki, ake na nyonso epa bandeko na ye. Et voilà, ntango tozoloba, basoda na biso bazo comprendre na bango te. Baza na Kinshasa, boyosa biso te kaka na Est, hein. Même à Kinshasa, c'est la même chose, hein. Na Kinshasa, beaucoup sont là, dirigés par les Tutsi rwandais. Mais bazo kozwa ba stratégie te ndenge ko se débarrasser na ba inyenzi wana. Toza koloba, toza koloba, oyoki biso malamu, oyoki biso te, papa, mama, ekozala mpasi mingi mpo na biso nyonso. Ya solo ke mpasi yango eza ya nga moko te, mais eza ya nation mobimba oyo toza ko subir yango. Alors, soki yo otelemi te, oboyi ko libérer mboka na yo te, ekozala mpasi mingi. Voilà, le gars en question est là, oyo akimi FARDC, akei ko rejoindre bandeko na ye na de l'autre côté, na kati ya Bunagana. Et voilà, la situation continue. Voilà, bandeko bana somi ekolo Congo, ya solo ete oyo nyonso tobetelaka bino mbela, esengaka na bino ke moko na moko na bino atelema, ayeba wapi toza kokende na makambo oyo eza koleka na mabele ekolo Congo. Alors, la photo que vous voyez là, moto wana, ndeko na biso wana oyo aza na kati na photo na mondele, aza na esengo mingi. Wana wapi? Eza na kati na parlement awa, na kati na Union européenne. Ce gars que vous voyez là, c'est un Kivutien. Ce gars-là a quitté Kivu pour venir plaider auprès de l'Union européenne. Ce gars, qu'est-ce qu'il nous dit? Il est venu, aye, Lingala, aye po ete ayebisa Union européenne que vraiment, il faut balongola l'état de siège oyo eza koleka na kati na Nord-Kivu. Auti Nord-Kivu, akei kuna mpo aza avocat, ayebi makambo tout. Mais bandeko, quelle ignorance! Puisque bandeko na biso ba comprenaka to te. Quand on lance les appels pour dire que ça ne sert à rien, tu perds ton temps, parce que le gars qui est là se moque de toi. Azomona singe moko boye, comme par exemple mokuse liboso na ye. Ah, le gars, ce singe-là, qu'est-ce qu'il croit? Pour nos intérêts, nous, nous allons sacrifier notre pays pour lui. Et lui, il pense que akokutana na bato wana, rencontre wana asali na bato wana, c'est la solution. Mais ayebi te que cette histoire que nous vivons na kati ya Nord-Kivu, c'est les Occidentaux, c'est l'Union européenne qui se cache là derrière. Mais bo informa bandeko na bino ko. Bo informaka bango po ete bakweyaka na libulu te. Quand on leur dit, bazoyoka te, bazoyoka te, bazofingisa biso. Po ete so bango la vérité là en face, que bato oyo bozokanisa boza kolela epa na bango, bakosalaka bino rien. Oyo nyonso ya bino politicien, oyo nyonso ya bino pasteur, oyo nyonso ya bino akoto ya bato wana, azala na bango ensemble, bakangama boye, aza ennemi na yo. Aza ennemi na yo. Akoyelaka yo solution jamais. Ako travailler kaka na bango po ete a prêtaki serment na kati na ba loge satanique oyo ya bango. Bato wana bako changeaka jamais parce qu'ils ont peur. Bazobanga parce que ba prêtaki serment, bayebaki biloko, ba pacte ba signaki. Ah, toloba na monoko nini po ete boyoka? Toza koloba oyo baza koyoka malamu, boyoki te. Nga mpe nakolemba bino te. Boza bandeko na nga, nakolemba bino te. Na devoir patriotique ya kosala tout que ya convaincre bino, ya kozwa bino la vérité en face. Oyoki malamu, oyoki te, okanisi eza lokuta, etali yo, okota na nzela na kufa. Matondo, matondo na bino, ba like na bino, vraiment esalaka biso un grand plaisir ya komona que ya solo bandeko boza kolanda biso e boza kotia ba like na bino. Matondo, Nzambe apambola bino baoyo baza kotia, batielaka biso ba like na bango, po ete epesaka biso un grand plaisir. Allez, les grands dossiers, les grands dossiers du jour, tokei na mboka Kolwezi. Mais avant tokota na Kolwezi, toyoka nanu makambo ya ONU MONUSCO. Allez, c'est parti. Il dit, et comme il dit, donc quand nous disons que non, c'est le pays est agressé par le Rwanda, l'Ouganda et la MONUSCO. Regarde, madame, si aujourd'hui la MONUSCO partait à l'Est, il y aura l'accalmie, même le Rwanda et l'Ouganda n'aura pas la force. Les M23, là, on n'en parle plus. Même les Ngumino, les Red Tabara, fini. Donc, d'après vous, c'est la MONUSCO qui... C'est la MONUSCO. Haut et fort, je déclare, c'est la MONUSCO. Elle doit partir. Donc aujourd'hui, vous maintenez encore ce mouvement qui va être initié demain ? Non, nous soutenons. En tant que patriotes, en tant que Muzalendo, nous maintenons le mouvement et nous soutenons le mouvement pour que la MONUSCO parte sans condition. Quel serait le plan B après le départ de la MONUSCO, admettons que la MONUSCO parte ? Ok. Le plan B est que la RDC, c'est un pays souverain. Le plan B est que nous avons les FARDC et les forces de sécurité. Les FARDC et la police sont capables d'assurer la sécurité de notre pays. Les FARDC, et moi j'insiste, c'est vous qui le dites, est capable d'assurer la sécurité de notre pays. Parce que déjà, on avait souhaité l'armée ougandaise qui est venue nous renforcer aussi. Non, madame, vous savez, la politique de la défense de notre pays n'est pas bonne. La politique de la défense n'est pas bonne. La défense, Au lieu d'inviter toutes les forces étrangères pour venir appuyer les FARDC, prenons, mettons les moyens conséquents aux FARDC et les services de sécurité et vous verrez, la paix reviendra en RDC. Ce serait ça la solution. C'est la solution. C'est la... Voilà, c'est la solution. Et voilà, mes chers amis, mais mon cher frère, la FARDC, la défense est entre les mains des Tutsis. Comment imaginez-vous des intellectuels, des hommes politiques congolais, celui qui est dans l'armée, oyo asimbi l'armée de votre pays, c'est un étranger, un Tutsi. C'est connu de tout le monde. Kamanda, Kabanda, c'est un Tutsi 100%. Oh, mon cher ami, nous avons de sérieux problèmes avec son pays, le Rwanda. Comment imaginez-vous que cet homme-là peut jouer des cartes pour vous faire gagner cette guerre? Et les mampinga, Nzambe na nga, babolole lokola ba mampinga na biso nanu namona te. Babolole lokola ba mampinga na biso bazokufa lokola basoso nanu namona te. Kobanda ba Ndala, Ndala abundaki, ba éliminer Ndala. Ba général Bauma, banani bakweya, ba généraux nyonso, ba nyonso, ba généraux bakufa lokola basoso, ba capitaine, ba pilote, babomi bango lokola basoso. Mais mes chers amis, boza bato to boza banyama? Bandeko na ngai, ya solo toloba na ba vérité en face. Parce que tozo mâcher ba mots, tozomona bino na ba tenue, oui, oui, toza ba soldat. Oui, oui, toza ba soldat, ba béret rouge, ba béret vert, balati ba contenette. Oyo tozobatela mboka, tokowa mpo na ekolo, quelle ekolo? Ekolo yango ezowa? Obe bino bowa mpo na ekolo, ekolo ezowa mpo na bino? Ekolo ezowa mpo na bino? Obe bino bowa mpo na ekolo? Donc, maintenant, c'est l'État ou non, c'est le pays qui va vous protéger. Ce que vous demandez maintenant, que oui, Congo protéger biso ba soldats. Voilà, boyebisaka ba soldats na biso, oui, bosengaka Congo protéger biso. Oboloba non, Nzambe, mpo ba soldats bakomi kopesa mpe bango kombo na bango pasteur, bakomi koteya na bango liloba Nzambe, bakomi kobina na bango musique ya église. Nzambe, eza pasi. Pasi na mawa komona oyo toza komona. Est-ce que bato oyo bazomona biso, bazoseka biso monde entier? Mais est-ce que na Congo, il y a l'armée, il y a la défense, il y a la sécurité, il y a un gouvernement ou pas? Parce que bayebi que na niveau ya Afrique mobimba, Nakanisi eza kobunga te na bato to bayebi que non, Félix Tshilombo la babengaka Félix Tshisekedi wana, eloko eza te na mutu na ye. Ba Africains nyonso, nakosa bino te, kende na bamboka tout, même en Europe, c'est non, le président du Congo awa. Surtout biso bato na Belgique awa, soko biso bamoni, oh, comment votre gars là? Baseki. Bamindele bazoseka, mais comment votre gars là? Mais c'est celui qui faisait le, mais c'est celui qui était ici na GLS, non? Celui qui faisait des livraisons ici, non? C'est celui-là, non? Mais il n'arrivait même pas à livrer ba contenus ya combi na ye, oyo ya biloko abandaki ko livrer, abandaki ko livrer yango te. À chaque fois, il avait des problèmes de retour de colis. Comment c'est un homme comme ça qui perdait tout son temps na mambo aujourd'hui peut diriger un grand pays comme le Congo? Comment vous êtes arrivé là? Tokoloba nini? Tokoloba nini? Po ete ba intellectuels bazalaki bango bato ya mayele, bayesaka biso na haute diplomatie. Oui, akosala haute diplomatie. Azwi bakuli, ba chekuliste, azwi ba frappeur, azwi ba voleur nyonso, atie na kati ya mboka. Et voilà, ba voleur wana, obe bakanga ba vrai ba voleur lokola bango te, ba préféré bakanga ba petits délinquants oyo basengeli encadrement, bango bakomisi bango ba vrai ba voleur, po ete baninga na bango ba vrai ba voleur oyo lokola bango, babenga bango ba multinationales. Allez, tokoti na kati na mboka Kolwezi. Na mboka Kolwezi kuna, batata, bamama, boserrer ba ceinture na bino, eza koyinda. Eza koyinda na kati na Kolwezi, makambo ezotambola mabe. Tolakisi bino ba image moko mbala eleki, un groupe de Chinois bakitaki ebele na kati na Kolwezi. Na kati na Kolwezi, ba mine nyonso na kati na Kolwezi, beaucoup, en tout cas 80% eza entre les mains des Chinois. Et les Chinois s'imposent. Ba Chinois bazosala la loi. Personne n'a un mot à dire. Donc, c'est-à-dire que crime économique eza koleka na kati na Kolwezi, na kati na Katanga mobimba. Okondima te. Incroyable, mes frères. Nani akoloba? À toute impunité, baza koboma ndenge balingi. Qu'est-ce qui se passe na kati na Kolwezi? Ya solo, bandeko, ba autorités provinciaux oyo baza kuna basala semblant mpe bakanga ba vrai ba voleur oyo bazo détruire mboka Congo, ba multinationales. Non, ba préféré balakisa que baza na pouvoir, baza na autorité. Bakoma kokanga ba jeunes, bakoma kokanga ba orphelins, bakoma kokanga bato tout. E bamama bakomi kolela, ekomi grave, bana bakufi, bana baza kokufa. Voilà, tokopesa bino information yango. Voilà, na kati ya Kolwezi, ba voleur ya minene baza na bango, baza ba intouchables. Et aujourd'hui, kaka ba petits délinquants nde bato baboti bango comme ba grands voleurs oyo na kati na Kolwezi. Déjà 250 enfants arrêtés, soi-disant des kuluna, sont destinés à Kaniama Kasese. Bana wana ba trouver bango nyonso bakufi. Bakufi comment? Nani abomi bango? Bato baza koyeba te, parce que soit makambo wana eza eleki na kati na Kolwezi. Na kati na Kolwezi, bana bakufi, babomi ba innocents bana, bamama bakomi kolela. Voilà, tokota na mozindo avec des images comme ça, bokolanda oyo nini eza koleka na kati na Kolwezi. Bandeko, yazali ya pasi mpe na mawa ya kotala que bandeko na biso baza kokufa, baza kokufa, bana, mikolo baza kokufa na kati na Kolwezi, moto akodéfendre bango aza te. Pays eza na maboko ya banani? Ba gangsters, bafakwa bango moko. Allez, image ya liboso yango wana. Voilà. Na kati ya Kolwezi wana, bozomona la police, réaction ya la police oyo eza kosalama na kati na Kolwezi, bolanda. Ils sont au total 187. Ces jeunes désœuvrés dont l'âge varie entre 18 et 30 ans vont rejoindre dans quelques heures le centre de formation de Kaniama Kasese dans la province du Haut-Lomami. L'opération de leur récupération a eu lieu dans les coins chauds de Kolwezi. Ce lundi 1er août 2022, les responsables du service national ont procédé à l'identification de ces jeunes dits Kuluna ou Shege avant leur acheminement vers le centre de rééducation de Kaniama Kasese. En présence du ministre provincial de l'Intérieur du Lualaba, Déodat Kapenda wa Kapenda, du commissaire divisionnaire adjoint de la PNC, Antoine Kitenge, a précisé les lieux dans lesquels ces jeunes ont été arrêtés. Le ministre de l'Intérieur se montre plus intransigeant. Le Congo n'a pas besoin de citoyens comme ça. Quand vous fumez ça, vous enlevez la partie réflexion dans votre cerveau et vous gardez que la partie violence. Pourquoi ils sont violents ? L'opération d'identification de ces Kuluna s'est déroulée devant certains parents qui ont même brandi des documents attestant la vie scolaire de leur enfant. Il a abandonné il y a 5 ans. Il y a ça, c'est 2000. Ça, c'est année scolaire 2022. 2021. Les parents cherchent à Pour faire le tri, une commission est bien présente. Les relâcher, et je voulais que la commission soit là, ensemble avec eux, on va juger. Je leur ai dit que les jeunes qu'on avait arrêtés. Hormis les 187 délinquants, le ministre provincial de l'Intérieur a visité aussi un groupe de 53 mineurs arrêtés. Ces derniers seront déversés dans les maisons d'accueil de Kolwezi pour leur rééducation. Oh. Voilà, bandeko bana nsumu ekolo Kongo, ya solo que ça fait très mal. Très mal de voir ce qui se passe na kati ya pays ekolo Kongo, ya komona que ya solo, bamama baza kolela, batata baza kolela, toyokana na ba chers bango. Nga mpe naza na Kolwezi, navandi na bakangi. Mimi kwa mu Kolwezi, balinibamba kwa chef de l'État wa Kolwezi, Fifi Masuka, balinibambi mpaka kule ku Mpangu, bananituma huku kuna ku Mbuji-Mayi, juu ya information ya busoda. Yina mulamuke mwe mbele batoto ba Mbuji-Mayi, tunakuwa ku nzo, nzo ya kufanya busoda mbele. Mina kwa ku nzo, niende mbele Kanyama Kasesa. Voilà. Bandeko, nakanisi ce jeune délinquant, il faut le dire comme ça, c'est vrai. Je pense que beaucoup parmi bango, leur place n'est pas dans des prisons ou dans ces maisons-là, bazotinda bango. Mais place na bango ezali na kaka na kati na Kolwezi wana, po ete ba ezosenga encadrement. Pourquoi ces jeunes-là sont dans la rue ? Ça, c'est la meilleure des questions qu'on se pose. Est-ce que le gouvernement, il y a des gens oyo bazo réfléchir na kati ya gouvernement ya ekolo Congo pour résumer un peu que on entend parler partout des Kuluna, des Kuluna, des Shege, des enfants de la rue. Mais comment sommes-nous arrivés là ? Bana wana bakomi ba Kuluna, ba Shege, comment ? Soki yo l'État osalaki mosala na yo malamu, est-ce qu'on devrait avoir autant de enfants comme ça ? Et soki bon, ba parents na bango bazalaki na ba biozwi, bazalaki na ba salaire, ok, chaque parent a encadré mwana na ye, est-ce que bana bazalaki na balabala ? Bana balabala parce que et ba parents bana misala te, sont dans le chômage. Baza plongés na chômage. Ba mama bakosala kindumba, bana basi basala kindumba, et bon, bango bakosala nini ? Bana basi basala kindumba, c'est textuellement, c'est des Kuluna. Po bango baza na facilité, bango ba utiliser bango comme baza bana sexe féminin, po ete basala ba misala. Mais ya mibali, bake koluka nini ? Po baza na eloko ya kosala te, bakosala kindumba wapi ? C'est ça kindumba na bango. Faute ya nani ? Ya l'État. C'est ce que bino faut raisonner, bino ba gouvernants, pour voir comment sommes-nous arrivés. Et lelo bana wana nyonso bozokanga bango. Et l'avenir de demain. Et bozosala, ça c'est vrai. Oyo bazosala eza mosala ya ba occidentaux pour exterminer la jeunesse. Mosala ba occidentaux bazosala po ete ba casser l'avenir ya Congo. Parce que l'éducation n'est plus là. L'éducation, c'est foutu. Bana baza perdu. Au lieu d'encadrer les jeunes, bana ba encadrer bana basi, bana mibali. Non, vous préférez kokende bango na brutalité. Et vous pensez na brutalité bozomema bana wana, c'est ça la solution ? Et bino bozwi bana, bino botindi bango na poto, bakende kotanga na poto, bavanda calme. Bana ya bato mosusu bo détruire éducation na bango. Et bino ba population, bino ba population, boloba que non, c'est nos droits à nous. Faut revendiquer nos droits, totomboka parce que le pays est mal gouverné. Soki bana biso bakomi na balabala, yo ozobeta tolo lelo, oui, moi j'ai 50 ans, mais demain, 60, 70 ans, 80, okokende, okokufa. Et avenir okotika na nani po bana na bino bazosilisa bango? Bana na bino bazo effacer bango. Éducation perdue, bazo remplacer, bazwa ba passeport, bazwa ba bourse d'études, bazwa bana ba Tutsi, bazobimisa bango, bakotinda bango ba bourse d'études à l'étranger na kombo ya bana na bino. Est-ce que vous raisonnez? Vous les intellectuels congolais, vous raisonnez? Bandeko, bamama, batata, tozala, tolonga ba blague. Tolonga, parce que nous sommes tous concernés dans cette histoire. Nous sommes concernés là-dedans. Botala, botala bandeko, ezali ya grave, ya kotala, même des mineurs, des bébés sont frappés na biloko ya modèle. Botala. Voilà. Ils embarquent tout le monde. Ils embarquent mwana mosusu ya moke azotambola na balabala, bakangi ye. Bana batie na kati na car. Na ba ONG, na baoyo nyonso bazosala mosala mpo ete bazwa ba organe ya bana na biso wana, batiki bango laisser-aller, oyo tokovivre na kati ya ekolo Congo. Donc, c'est-à-dire, bana wana bakozala portés disparus, lobi bazwi ba organe ya bana na biso nyonso wana, ekei na banani? Ba ONG bazozela. Tout ça, complicité ya l'État na biso, gouvernement na biso eza na kati ya complicité wana. E bamama bazolela. Maintenant, bon, bali bayita kule ku ministère de l'Intérieur. Ministère de l'Intérieur, bali bayita. Anenda na baua bote, batoto beko mu morgue. Ni kutwita tu busubuhi, tu busubuhi, grand frère anasema atafute. Grand frère anaanza kutafuta, njo kwa kutafuta, kwa kuona, njo anaita ku téléphone, mi kwa déjà mu kazi. Kuya mbele pa morgue, mbele pa morgue, nenda tafuta kwa nini, mtoto anasema nenda ku Kanyama Kasese. Misha kuita grand frère, minasema aite Kanyama Kasese, kula tabakokelea njo ba nini, ayue mtoto wa nini, ni muloko wake ya fulani. Maintenant hapa, njo grand frère ananiita, mina kuya ku morgue, nakutanisha nini, mbele morgue yenye kufunga, frère yake bananiita, banasema se kuya wone. Mina ingia ndani, baba, muko mort full, baliua yo na macrosse, kama na bintu kani banaanza batwanga, kani bintu kani bali batwanga, bana baua batoto bamingi sana. Beko mu chambre froide, ku nini, ku Mwami Yesu. Beko mu chambre froide. Njo mina unabaona na macho yako, vile wanakuexpliquer. Mi moya, tata, mina ingia. Mi moya njo mwenye muloko yangu. Ni avant-dernier wetu. Mi njo ule mutoto, minaona na macho. Na bale benye basha kutupa yulu ya. Voilà, voilà, mama aza koloba, nakanisi bandeko boyoki mama aza koloba, ye moko amoni na miso, akei kuna, bakangaki bana, balobi 205, 250 enfants, balobi bazotinda ba Kanyama Kasese, bango wana, bana wana, ba se retrouver bango tout na kati na morgue. Bana baboyi, balobi bakokende te, comment azomema biso, toza ba étudiants, toza bana classe, ngai mosusu bato ba témoin, balobi non, non, bino nyonso bokokende. Alors, basoda batomboki, ba policiers batomboki, soki ordre euti wapi, allez, babandi kobeta bango ba crosse ya minduki na motu, bana ebele, bango nyonso 250 enfants bakufi na kati na Kolwezi. Na moment oyo, Kolwezi, makila esopa na kati na Kolwezi, 250 enfants babomi bango na ba policiers na kati na Kolwezi. Sous ordre ya nani? Ya gouvernement. Ministère intérieur ya provincial alobi baboma bango, bomi bana wana nyonso. Yango mama oyo aza koloba. Mama aza koloba, atuni ye: "Mama, yo omoni oyo oyoki?" Alobi: "Nga moko nakei wana na chambre, na morgue, namoni bana batondi na morgue, na chambre froide, babomi bana, bakufi ya kosakana te na kati ya." Bana babamba, asele ndio Kanyama Kasese. Beko nenda nabo. Batoto bana katala, banasema, "Shie tuna ba idete. Atutenda. Atutenda letu Kanyama Kasese." Bana katala. Maintenant, bon, bali bayita kule ku ministère de l'Intérieur. Ministère de l'Intérieur pala baita ekleku. Anenda na baua bote, batoto beko mu morgue. Ni kutwita tu busubuhi tu, busubuhi grand frère asema atafute. Grand frère anaanza. Voilà, voilà, pasi na kati, boyoki bino moko version mama ndenge alobi, ezosala pasi na motema, bandeko, esuka na pasi te, faut to agir. Faut to agir, bandeko, mpo mboka ezokende mabe. Bandeko na biso toza koyeba te, mitema na biso na ba cerveau, nazo koyeba te, tokomi bato to tokomi na biso banyama. Mais banyama mosusu soki atali ke ozonyokola ndeko ne nyama, akotomboka. Mais ya biso, nazo koyeba te, où allons-nous? Où allons-nous, bandeko? Ozomona ndenge bazosala biso wana, parce que bandeko bozomona, eza nango rien, 250 bana, eza rien, lobi 100. Lobi kuna na Katanga, odi 20, 50. Lobi kuna na Bas-Congo, 20, 30. Eh, bandeko, bandeko, kuna bobelelaka liloba na Nzambe. Oyo baza kokufa, bana na bino to banani? Oyo baza kokufa, bandeko na bino to banani? Ha, ya solo, biso tolobaka na biso, eza mosala tozwa, tolobaka po ete esengeli to défendre oyo baza na force bako défendre bango te, toza koloba. Mais soki bozo négliger, etali bino, etali biso nyonso, po ete ekozala mpasi mpo na biso nyonso, po ete avenir ya mboka eza na maboko ya ba jeunes. E ba jeunes yango bazoboma bango na éducation, bakomi na bango komela ba titamba, soki lotoko. Bana mitu eza su normal te, bana nyonso bakomi bashege, bana nyonso bakomi les enfants de la rue, bana nyonso éducation malamu te. Mosu ako présenter papier boye, obi: non, non, oui, je suis licencié. Licencié en quoi? Omeka yebisa akomela yo ata lettre, azali na incapacité ya kokomela yo lettre, akokoma te. Yebisa matière nini ayebi na mokili, akoko ayebi eloko te, eloko te. Tozomona yango on dirait ba blague, mais bazo détruire biso, bazo détruire dans les jours à venir. Biso bato tokokoma sikoyo na problème, parce que eza ba bombe à retardement. Ce sont des bombes à retardement sans le savoir. Toza wana, toza, ah oui, oh, nazalaka bien, moi je suis bien, ça ne me regarde pas, oui. Ça ne me regarde pas. Lobi. Po yo oza derrière isme, derrière fanatisme, derrière tribalisme, ozo s'en foutre. Mais lobi, tribalisme wana moto abanda kosala so na pouvoir te. Oko se retrouver devant situation oyo. Oko se retrouver devant situation oyo. Ndenge nini tokomi na mboka yango boye? Quand yo ozalaki nanu na kati ya tribalisme, ntango ozalaki na kati na isme, bato na ngo profiter, basalaki biso makambo. Libulu ya monene ba créaki, kota. Yo moko kota na kati ya libulu. Yo moko na bana no kota, yo moko lela. Non, et moi j'avais l'argent à cette époque-là. Surtout bandeko na biso ba DV, les moules vantards. Voilà. Mais à cette époque-là, nous, à notre époque-là, on a joué avec l'argent, on prenait le chèque, hein. Oui, et maintenant, prenez encore. Allez-y. Et hôtel sur Nzinga Nzinga, na kati na Mbuji-Mayi, vide. Na kati na Kananga, vide. Bato mitu esalaka te, batieli bino ba Tutsi partout. Ezoya malembe malembe. Ezoya malembe malembe, vous êtes encore dans la distraction, ba cigales. Vous êtes tous des cigales. Ezoya malembe malembe. Situation eza ko continuer. Allô, allô, losako, losako, mama, losako epai na yo. Oui, losako, papa Jacob. Oui, nalandi makambo wana ya nini, ya Kolwezi, eh? Oui. Nga pe nabengi kuna, ndenge namonaki ba image wana, nabengi Lubumbashi. Balobi ke eza ya solo. 250 personnes, babomi bango. Bayebi te babomi bango na tonga ou bien na nini, bayebi te. Maintenant na Kolwezi, matanga eza partout. Wow. Mais batomboka, batomboka, matanga, ça ne sert à rien, faut ba pleurer. Faut batomboka, mboka batomboka, ba attaquer ba Chinois bavandi kuna, bango bazosala biloko wana, mboka epela moto kaka, pourquoi balelaka? Boyebisa bango balela te, ça ne sert à rien de pleurer. Bakolela face à qui? Nayoki. Oyo nayoki ke ba Chinois baza kuna, bazosala ba coop mpona ba organes ya biso ba Congolais. Voilà. Na makila ya ba Congolais. Voilà. Maintenant, toyebi te nini oyo ekoya lobi. Toyebi te. Omoni? Makambo eza en tout cas mabe. Après, bato bazokanga même ata bana mike, même ba policiers na biso ba Congolais nde bazotinda bango bape kokanga bana na ba avenue boye. Eza grave. Bakokanga bana na bango moko, boyoka, ekokotela bango confusion, bakokanga bana na bango moko, mwana côté mosusu bakangi mwana ya oyo mosusu. Bokoyoka likambo koleka. Eza grave, eza grave. Malédiction ekokotela bango. Matondo, mama. Matondo. Eza grave, parce que eza moto. Ouais. Ok, merci. Merci, merci beaucoup pour message. Voilà, merci mama na nini, na plus ya kobakisa biso information wana. Voilà, tolobaki yango na kati na Kolwezi, toleki bino yango, nalobaka toujours, naloba na nga nganga. Nalobi, mais est-ce que vous, les jeunes de Kolwezi, bino bandeko ya Kolwezi, bozomona ba Chinois baza kokota ebele boye, bazolekisa, lobi bokolela. Lobi bokolela, tosuki wapi? Tosuki wapi? Elekisi même 2 ans te. Bakotaki wana année passée, je crois, ou ebandeli année. Et voilà les dégâts. Les dégâts. Voilà, bandeko bana somi ekolo Kongo, biso topesaka, tobetaka mbela, boyoki biso malamu, tozokaka mongongo, tozotoka moto awa, likolo na bino, likolo na Kongo. Mais yo soki ozolanda te, ozokanisa tosala ba blague, ah, matali yo papa, matali yo. Voilà, Chine et les États-Unis, moto eza kopela kuna na kati, toza koyeba te soki la troisième guerre mondiale ekobanda kuna, esuka na Congo, to ekobanda na Congo, ekende na Ukraine, mpo mobulu ekoti, ba provocateurs ba américains oyo bakoti mobulu na kati na mokili mobimba, bango baza na kati wana. Alors, les autorités chinoises ont annoncé des opérations militaires d'envergure contre Taïwan. Ba Chinois batomboki, ainsi que des sanctions économiques. Voilà qu'est-ce qu'ils ont constaté. 27 avions chinois sont entrés dans les zones de défense aérienne taïwanaise depuis mercredi hier. Ba avions de chasse ya ba Chinois 27 ekotaki. Alors, Chine kuna atomboki, alobi azo promettre ba actions ciblées oyo eko frapper Taïwan. Alors, voilà, erreur. Même erreur oyo ba Taïwanais bakoti na buzoba ndenge ba Ukrainiens bakotaki. Kaka ki les Américains, les démocrates américains. Voilà l'insécurité dans le monde entier. Na Congo, les démocrates américains à la base avec l'ONU. Na kati na Syrie, bazalaki na kati na Syrie. Tokei na kati na Ukraine, awa c'est encore grave na Ukraine, bango derrière, et maintenant bake ko provoquer encore na kati na Taïwan. Qui vivra verra. Donc, Issa en Ukraine, chaos na kati na Somalie, ba créaki chaos, na kati na Vietnam, ba créa chaos, na kati na ba partout au monde, ba chaos na ba chaos na ba chaos. Et baza wana, bozobenga bango les démocrates. Ils sont la solution pour nous. Quelle solution? Bo comprendre yango, bango nde bato baza na kati ya makambo. Alors, na kati na Russie, bandeko, na kati na Russie, ba frappe ya na kati na Ukraine, ba Russes batomboki, ba frapper ba dépôt ya ba munitions oyo ya OTAN. Esika batiaki ba dépôt na bango, nakanisi toza na photo moko tolakisa bino, ba Russes ba ciblaki yango, ba attaquer yango, bapanzi nyonso na kati na oyo tobengi na kati na Ukraine. Voilà, eza koyinda kuna, nakanisi mikolo eza koya, toyebi te soki eloko moko ekotikala encore na kati na Ukraine. Voilà, ba oyo batindaki biso comme image, tozwilaki bino comme image, nakanisi image yango e traîner na kobimela biso, tolakisa bino yango, nakanisi soki ekobimela biso awa, tozwilaki bino ba image wana. Voilà, image eza yango wana, cible na bango baattaquaki yango nyonso, ba dépôt ya munitions ya OTAN nyonso bapanzi yango na kati na Ukraine par des Russes. Voilà, bandeko bana somi ekolo Kongo, ya solo mokili eza kokende na allure moko ya kosakana te, mpo ete baoyo bayebaki te ke mokili eza ebaluka déjà, tokoma na monde mosusu. Allez, tolanda oyo nayebi bino. Est-ce que ce qu'il a dit réellement, il a menti ou bien il n'a pas menti, objectivement? Ça, c'est l'affaire interne de la Guinée. Je rentre pas dans la politique. Et tu parles comme comme ça, je te renvoie. S'il te plaît, viens là. Dégagez-moi ça. Des grands mafieux sont comme ça. Je suis en train de faire la mafiosi. Vous voulez dissoudre les relations entre la Russie et la Guinée. Regardez-moi ça. Un Guinéen se retrouve en Russie là-bas. Il faut parler comme ça ? Excusez-moi, monsieur le président. Excusez-moi. C'est comme ça que vous avez marché sur, comment dirais, sur la Guinée. Vous vous êtes embourbé avec l'ancien gouvernement. Qui a parlé ? Souvenez-vous encore de ces images, nakanisi boyoka image wana oyo ecirculer na mokili mobimba. Voilà, ba autorité ya mboka ndenge nini esengeli ba se comporter face na bato oyo banyokoli biso na kati na mokili. Nakanisi toza susu na ntango wana te, tokomi na monde multipolaire, unipolaire, esuka wana. Voilà, bandeko, matondo, matondo na bino nyonso. Topesani rendez-vous na biso na mokolo na lobi, po ete topemela bino ba information nyonso, toza kolanda de près. Bon, bandeko oyo aza na bandeko na kati na Kolwezi, benga bandeko na Kolwezi, lobela bango eloko ya kozela so ya te, batomboka. Po soki baleli, baleli mpe bapromettre bango bakokundela bango bana, vraiment wana ekomi bakoki bobolole. Loyebisa bango eza ntango bato batomboka, batomboka, bayeba eloko nini ezoboma na nsima wana, po soki batomboki te, bana wana bakobima te. Alors, bamonosalaka bango ndenge wana, chaque fois babomaka bana, bakanga bato lokuta ke o bazotinda bango na Kaniama Kasese, na Kaniama Kasese. Soki ezalaki ya solo, kamwa esika moke na kati edébordé. Bana mingi bakenda o babunga. Voilà, matondo, matondo na bino nyonso. Nzambe bankoko na biso apambola bino, abakisela bino oyo esengeli na bino. Alors, tokutani mokolo na lobi. Ingeta, ibobo, ibobo.